Vabbè, questi sono più bravi. Questi sono più bravi. Ma se... perché la strada non è più. Quando ti fa passare la seduta, stop TV, go live. Madrid, forte applauso para vosotros, Javier Esqueral, forte applauso, número 6. É um espaço de bateria, pero já é o meu DJ. Já está. Michael Jackson, you like Michael Jackson, right? You like it? But this is the final, bro. You can do it now. No puedes hacer el final ahora. Porque hay mucha gente, mira, mucha gente. I know, there's many people here, but antes de hacer este gran final, me está gustando el show, ¿sí o no? How many people like Michael Jackson? ¿Cuántas personas?